Itu minuman untuk orang yang sehat. Ini untuk orang sakit. Nah, karena anak lagi sakit. Icip sedikit aja. Dah. Itu minuman orang sakit. Nah, minumlah. Minuman orang sakit. Minuman orang batuk. Nah, kan? Ini minuman yang enak-enak untuk orang yang sehat. Makanya sehat dulu. Enak dah? Lezat. Enak ya? Rasanya